Mipa mopohna le aloupina ho seithei a kom jeh in, amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Ahin sim a keima H Kapai ahin jih a dingnau. Amasan hitobang phat hoi le phat pha kamu jeh in eisempa chung Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Tuni phat a keiman kasei nom chu ahile mipa mopohna le aloupina ho kaseidoh nom e. Min ngei chungnung pen pen U Jopa Hepa. Tuni chan a pate nikho vel ijat naman chule kikhelna nanei jing a naphatchompi hinam sopi. Pate hi insung luchang ahi. Pate hi insung a luchang ahin, chule pate hi thil ijakai tahsa le lhagao a khantouna, kingailutna, chule kisahdohna, kisamkaina dinga abulpi ahiuve. Ephesus bung 5 chang 23. Pa neiho dinga hetsahna le temna. Hepa tia kou ding nei jing nalai ho, na Jopa koma kipa thu nasei jing a, phattheina ho, chule ngaidamna ho nakithum jing hinam. Tu hi eiho pa nei jing nalai ho dinga kipa thu seina le ngaidam kithumna phattheina ho kihol phat ahi. Pa neilou ho dinga tilkhouna. Sopi, leiset a pa kanei poi tin lungneona le lhasetna ho in hinkho mang hih in. Pathen kom a, Pathen kom nai jing in lang chule chung Pathen bel jing u hite sopi. Tuhin eiho dinga phat kijen pet ahi. Chaga te dinga nu le pa chu Pathen ahin, eiho dinga ikinepnau chu atonsot atonsot a hing jing khat kanei je ti geldoh jing in. Mihem hi pa kanei poi tia lhasetna le moisetna mihem in kinei ji ahin, pa neilou ho dingin. Ahinla, tonsotna ikinepnau pa aumin, sochatna a lutna diuva eisempau i Pathen aume ti hi geldoh u tin, tunin pate nikho ahin, kapa umtapoi tin kilhaset hih in lang, kimoiset hih in lang, nang bou pa neilou nahipon, napa umlou ahipon, nikhat le pa neiho jong apa hung umlou ding ti hi gel in lang, nikhat le hitobang chu nang bou, nang chunga bou vangsetna, hamsetna, lhasetna lhunga ti gel in lang, nang sanga vangse ho, pa neilou adang dang ho gel in lang, hile chu nang hi avang phaloi a nakigel ding ahi sopi. A inneipi chunga Christa houbung angailut banga angailut ding chule aji achate huhhingna dinga ahumsah tei ding ahi. Ephesus bung 5 chang 25. Happy Father's Day, pate ho jouse chibai kahin bol uve. Kahin simna le kahin seina lah a seikhel, seilhinglel um le ahin, seilhinglel um le ngaidam utin, seikhel seival um le